Ahee, ri perile ka wona muyingiseri wa Munghana Lonene FM makombandlela laha u yingiselaka u ri kona eka madyambu ya siku ra namuntlha. Mina ni jara Mhlengwe Mafosi try by force ni n'wana Daniel wa Bileni wa Gwaza wa Maphopho wa Muteya wa Zara wa Mangule wa Tshovani wa Xinyori xa Humba xa Nkangatela Ribyeni. Loko hi ku u mulilo hi ku u ya chisa eka madyambu ya siku ra namuntlha muyingiseri hi ku tisela documentary leyi vulavulaka hi swivongo swa Vatsonga. A hi languteni leswaku eka madyambu ya siku ra namuntlha documentary leyi hi ku tiselaka yona hi nga langutela swo fana na yini. Va Xinyangana i nyimba yin'wana ya ka Ngoveni. Lava va kala va nyikiwa nyimba leya ka Ngoveni, ku tinyimba ta ka Ngoveni na tona ti hlayini ta hundza 15. Tata i Vahlengwe le ni etlele ka Hosi Sengwe ni n'wi vutisela le Hosi Sengwe laha kusuhi ni nambu wa Limpopo. So that's why la ku nga developa xivongo lexi va nge i xa ka Chabalala namuntlha, vanhu va ku va ti vitana ku va ka Chabalala. I va ka Mashavani origin ya vona kumbe ntila wa vona wa ka Mashavani. Muyingiseri wo ni pfumelela vaendzi va hina eka documentary leyiwani va ku perisa na ku va va ti tivisa leswaku vona hi vona va mani. Vaendzi va hina hi lava. Loyi mi nga na yena sweswi vayingiseri va Munghana Lonene FM makombandlela i Ngetlenge Case Ngoveni wa le mugangeni wa le ka Jopi eka N'wamitwa. Okay, mina hi mina Ntsako Xivambu, ni suka emugangeni wa ka Makhuva ehansi ka masipala wa Giyani. Vito hi me Frederick Khotro, ni velekiwile etikweni ra ka Muhlava endhawini leyi va nge i Rigorigo. Hi kombela mi hi byela leswaku xana swivongo swi hi komba yini ngopfu? Ni lava ku vulavula hi swilo swa nkombo ntsena. Ku xivongo xi hi komba yini aka rixaka? Xivongo xi hi komba yini aka ndyangu wun'wana na wun'wana? Xivongo xi nga ku komba vurhena bya muti walowo, ku loko vini va swona va swi sungula a va ri na vurhena ku fika kwini. Xa vumbirhi, xivongo xi nga ku komba ku titshemba ka vona loko a va ri na kona na sweswi va havaka na kona. Xa vunharhu, xivongo xi nga ku komba ku tiya, ku gingirika ka vona, tinkokola leti va nga na tona. Xa vumune, xivongo xi nga themendheriwa kumbe vini va swona va themendhela hi ku ya hi leswi mimiti ya vona va nga yi akisa xiswona. Nkarhi wun'wani va ti themendhela hi swa le masangwini ku va swi kota ngopfu a va tluli hi munhu. Xa vuntlhanu, va nga ha va nkarhi wun'wani kwala ka xivongo va vulavula hi ku hanana ka vona, ku pfula ka vo swandla va nyika vanhu va tidyela. Nkarhi wun'wanyani xa vutsevu, va nga va va themendhela nsele na lunya leri va nga na rona. Xa vukombo ku nga xo hetelela aka mbhurisano wa hina wa namuntlha, va nga va va lava ku komba ku tinavelela rihanyo lerinene. Mi nga swi kota ku va mi hi xaxametela swivongo leswi? Xo sungula, loko va kombisa vurhena leswi hi xinghezi nga ta ku i bravery, a va byi kombela yini? Vanhu lava loko va karhi va famba la tindleleni a ku famba ku lwiwa, loko va karhi va famba ku lwiwa, ku tekiwa leswi van'wani va nga na swona, van'wani va hluriwa. Ku na xivongo, xivongo lexi ni lavaka ku xi tshaha, a swi talangi, ni to tshaha swimbirhi ntsena. Ku na xivongo xa ka Mathebula, aka nyimba ya ka Xivandzi kumbe Xivandzani kumbe Xivandzani. Kwala ka nyimba leyo ya Xivandzi kumbe Xivandzani kumbe Xivandzari, va tala ku vula leswi, va ku i masuluke ri tlhavile valwa wa vurhena. Ku va va vula sweswe ntsena wa swi twa ku vanhu lava vurhena lebyiya i nyimpi, vurhena lebyiya ka lwiwa. Ku tlhela ku va na xivongo lexi xa ka hina xa ka Ngoveni, va ku i masiya a goveni a govele vurhena. Loko va ya mahlweni va ku i mangingi na marilela nhonga. Nhonga leyi a va yi rilela kumbe va yi rilelaka va ka Ngoveni, loko i n'wi lamula i ku a nga yi mahlweni na nyimpi, i wa rila a rilela ku i lava ku kuma nhonga a ta balesa wun'wana nhloko leyi ku huma ngati, a va tsaki loko va nga vonangi ngati. Xa vumbirhi, i xivongo lexi xa ka Nyambi, Sono na Nhlungwana. Swivongo leswi na swona swa ha ri na vurhena. Nyambi, Sono na Nhlungwana. Mi ta va twa loko va karhi va tiphata, va fika lava ngo hi hina va ka hlomula fumu va rhanga ndlela. Fumu i tlhari, tlhari ntirho wa roho i ku tlhava ku humesiwa ngati. Va hlomula fumu va rhanga ndlela, va ku tlhava va ku siya kwalaya. Esa eloni wini i twa ku vava nkarhi wun'wana na ku fa etiferini. Xivongo xin'wanyana lexi yelanaka na swona i xa ka Xiluvana. Tanihi laha mi nga ni twa eku sunguleni ni ku a ni vuli ku tinyimba leti swivongo leswi i nyimba yin'we, kambe ku na laha swi fanaka. Va ka Xiluvana loko va tiphata ku fika lava ngo hi hina va ka Xilwanadzana, toya ri lwa na khume. Nkarhi wun'wani va ku i Xilwanadzana, Xilwana Mayeka, Mayeka i toya. Hi vo va ku xilwa leswaku va ka Xiluvana va lwa na madzanadzana, we nga toya i ta lwa na 10 ntsena. Kasi ke ku tlhela ku va na ku swivongo leswi swa tithemendela hi ku titshemba ka vona. Loko ni ta aka xa vumbirhi, ku titshemba ku nga courage leyi va nga na yona. Kwalani va ku hlamusela leswi vona va nga titshembisa xiswona. Ni ta tlhela ni tshaha swivongo swimbirhi, Mathebula na Ngoveni. Ku na lava hlanganaka va fika lava ngo hi hina va ka rifu ra nhlikani, a hi dlayiwi hi munhu hina, hi tifela hi hexe, hi hina wa ntsumberi wa rifu va hlola ku phosa. Kwalano loko va ku hina a hi dlayiwi hi munhu, hi tifela hi hexe, hambi wo lava ku lwa na yehe Mathebula yaloye kumbe Ngoveni yaloye, va vhe va ku byela va ku hambi i lo khoma matlhari ya wena ya ku tala a wu nga ta ndla nchumu, hi mi nge ni dlayi, hi tifela hi hexe. Hambi i nga ta na swa nhlikani, hambi i nga ta na swa vusiku, hina hi to tikarhala hi tifela hi hexe. Hikuva vanhu va khale a va pfumela va tlhela va tshemba leswaku na vusiku ku na tinyimpi leti lwiwaka, kasi na nhlikani ti kona leti lwiwaka. Se va landzwa ku nga Ngoveni na Mathebula va ku e-e, hina a hi endleriwi swona sweswo. Xa vunharhu, xivongo xa kombisa ku tiya ka tinkokola, ku gingirika ka vanhu va ndyangu walowo. Ku leswi va nga tiyisa xiswona i ta swi twa hi loko va tiphata. Ku na xivongo xa ku fana na xa ka Mayimele. Va Mayimele loko va tiphata va ri hi vona va Mphini, hi vona va N'wanghala a xi hundzi tshanga xi nga yi tovatovanga. Ivi va fika lava ni tsakisaka kona loko va fika hi ku tiya ka tinkokola, va ku hi hina va madyela ku rima. Twana va dyela ku rima lero na loko u fika Mayimele i n'wi fihluta eku dyana, hambi wo vona a heta ndyelo i nga vileli n'wana mhani. Va dyela ku rima va lava, ana ma swi tiva n'wina Vatsonga, homu ya ku famba hi ndlela a yi heti nsimu, n'wi tshika a dya. Xa vumune, xivongo xa kombisa ku aka miti kumbe ku xonga ka vanhu tintombi ta muti walowo, kumbe leswi swa masangu va swi endlisaka xiswona vavanuna va miti yaleyo. Vavanuna va miti yo tala loko va karhi va tiphata na vona laha a va fika. Ni pfumeleli muyingiseri, ni vula ku a xi kona kumbe a swi talangi swivongo leswi a va nga phati va fika laha ka ku vona va swi kotisa ku yini swa masangu. Xikombiso, ku na xivongo xa ka Novela. Va ka Novela va ri hina va famba na musi tshuri i ta ri kuma phambeni. Va famba va rhwe musi a wu tlhandleke katleni, laha a yaku kona i ta ya fika kandza, i ta ya ri kuma tshuri kwale. Hi hina va ka famba na musi tshuri i ta ri kuma a phambeni. Tshuri leri va vulaka roho muyingiseri, na swi tiva ku mi ta va mi swi twisisa ku antswa, ivile ku tlula na mina ni nga a ku mi hlamuseleni. Loko va fanele ku endza aka ndhawu yo karhi laha va ka Novela, vavanuna va kona a va fambi na mindyangu ya vona, a va fambi na vavasati va vona, i ti rhwalela musa ku nkatanga ni ta fika kwale vo to ni komba tshuri ni ta kandza, loko ni kandza ni kandza ya wupfa mavele ni dya, i nga kwati nkatanga ni ta vuya ni xurhi nga ni tweli vusiwana. I va ka Novela va lava. Kasi ku va na va Xinyangana. Va Xinyangana i nyimba yin'wana ya ka Ngoveni. Lava va kala va nyikiwa nyimba leya ka Ngoveni, ku tinyimba ta ka Ngoveni na tona ti hlayini, ta hundza 15. Nyimba yin'wana na yin'wana a yi ya hi mintirho leyi munhu a tirha yona. Ku na va Ncenye, ku na va Xibotani, ku na va Masiya, ku na va Xinyangana. Se Xinyangana yena loko a tithemendela a va ku hi lava ku famba va siye vavasati va vona a kaya, va famba va nyanga vavasati va van'wanyana. I timbhuri loto heta swikomu hi ku lahla, i swikomu leswo heta swo hela hi ku lahla timbhuri. I Xinyangani yaloye, a nga fambi na yena nsati na yena, i famba lomu ya jikajika, lomu ya vukanyini, lomu ya mabyaleni, a famba a nyanga vavasati va van'wanyana, va ze va n'wi thya vito va ku i Xinyangani yaloye. Kasi ku tlhela ku va na Mayimele, ni tlhela ni vula ni vuya hi yena. Loko na yena a tiphata, a themendela swa masangu, a themendela swa mindyangu yakwe, i ri i N'wanghala, a xi hundzi tshanga xi nga yi tovatovangi, a xi hundzi tshanga N'wanghala xi nga ri tovatovangi. Hileswaku lava vonaka vanhu kumbe vanhu va xisati va rhandza ku tixuxela, va bula na voho, va kombisa ku tsakela ka voho. Va N'wanghala a xi hundzi tshanga xi nga yi tovatovangi. Ku tlhela ku va na va ka Mukhawana, Mbowani, makatla makulu ya ku bebula vanhu. Laya ka makatla makulu loko va swi veka kahle vona vini, loko ku ri na wa ka Mukhawana kwalano n'wi vutisi ku a va vula yini, va ri i va ka makatla makulu ya ku bebula vanhu. I mamba leyi i xinana lexi nga tsandza mamba leyikulu. Kwalani na kona va ha themendela timhaka ta masangu. Ku tlhela nakambe ku va na rixaka ra ka Mnisi Sithole. Na Nkuna a vuyelela kwalano. Mina twini a ku sunguleni ni ndle leswi hi Xinghezi vo ngo i disclaimer. A ni vuli ku swivongo leswi swa fana i nyimba yin'we, kambe na vona va fika lava ngo i tluvutluvu lerikulu, va ku loko i nga tshembi tana i ta khoma a wu vo i tluvutluvu, i va ka tluvutluvu va lava. Ivi hi tlhela hi va na xivongo xa ka Khosa lexi na xona xa ha welaka kwalani la ni lavaka ku vula ku a va themendela swa masangu. Va ka Khosa va fika lava ngo i magelevendze mahorha nsisi mahlongola n'weti, khwatihatani kumbe banani ndzati la ka ku mahlongola n'weti. Va ka Khosa hambi va kuma kwa ka mhani a ku a swi nge endli Khoso, ni le ku languteni ni vona n'weti namuntlha, va ri a swi na mhaka ni ta swi hlongola sweswo, a ha nchumu aka mina ni mahlongola n'weti mehe. Ivi va ya emahlweni na vutomi. Kambe nakambe swivongo swa komba ku hanana kumbe malwandla lama va nga na wona. Mi ta va twa hi loko va tiphata na vona na mavito lama va nga ti nyika. Ku na swivongo swo hlayanyana nakona kwalano. Ku na xivongo xa ka Mondlane, ku na Dzovo, ku na Khambane, ku na Manyike, ku na Xondlana. I ta twa loko va tiphata i tlhe i twa ku nandzika, va ku hi hina va Manyika hi mbita aka lava nga na ndlala hi chava ku phama. I Xondlane lexo ondla na malolo. Kwalano va kombisa ku hanana ka vona. Na Yesono a ku hi mina wa ka tshika misava hi malwandla. A va lwi, a va na mbitsi na ku lwa na wena. Loko va fika kwalano va tiphata, va tlhela va fika kwalano ka ku vo tshika misava hi malwandla, va tshika swilo swi ti humelelela hi ku famba ka nkarhi. Kasi ke xa vutsevu xivongo xa kombisa nsele na lunya lowu va nga na wona. Mi ta n'wi twa Makhuvele Mugwena loko a tiphata a ku i xipitsipitsi xa mhunti ya mona, xi vhe xi va rivaleni kwalani. Xipitsipitsi lexiya i vito ra xiharhi xexiya leswi a xi hanyisa xiswona xa mhunti ya mona. Xa vukombo xivongo xa kombisa ku tilavela rihanyo lerinene. Mi va twa vanhu va kona loko va tiphata va vulavula na ku kombisa ku rihanyo lerinene va ri tsakela. Tani ka xikombiso hi Ngomana. Ngomana loko a tiphata i ri hi mina mugano mkhulu ka Ngomana, a fika na la a ngo hi mina mabihani lowo biha masirha hi mipfimbi hikuva rihlampfu ra vomba va kolela ku hanya. Leswaku vona loko va biha masirha hi mpfimbi va kolela ku hanya, va navela ku ngi va nga ya emahlweni va hanya swinene. Swivongo leswi muyingiseri hinkwaswo ka swona leswi ni nga swi hlaya ni nyika na swikombiso leswi ni nga swi nyika a swo famba ntsena ntsena. Ndyangu wun'wana na wun'wanyani a wu ri na risimu leri a va famba hi rona loko va karhi va tihluphekela kwalomu a va ri kona. Nkarhi wun'wani va nga ri ku tihluphekeleni, hambiloko se hi fikini hi tshamini kwala tiko leri a va ku i tiko ra Bvexa, a ku ri na ku loko va hungasa evukanyini, nkarhi wun'wani va dzahini, nkarhi wun'wani va nwini, va tidyele mavele, ku biwa mindzhumba va sungula ku cina. A swi tiveka ku leri risimu i ra swimanimani. Loko a nga ri kona nsati wakwe a nge ri yimbeleli, loko nsati wakwe a ha ri kaya i ta n'wi kuma hi ku ya kotaka ku ri hlavela. Na mabele ya kona ya mindzhumba a wu swi pfuketana loko ngoveni sweswi a teka risimu a ri teka a yimbelela ivi i teka i n'wi bela ndzhumba. Va swi tiva ku n'waswimanimani i bela nuna wakwe ndzhumba. Hayi Milamza, hi mi twile, hi ba mandla hi vuyelela. Se sweswi a hi tsutsumeleni eka mukhotri wa timfutlu, vona i tatana Freddy Rikhotso. Tatana Rikhotso, hi kombela mi hi byela leswaku xana vutsari bya n'wehe byi hlangana kwihi na swivongo swa Vatsonga? Eka vutsari lebyi bya mehe ni lavisiseni timhaka ta swivongo, ni ya ni va le Mozambique, ni fambafamba tindhawu to hambanahambana, swivongo ku nga ri xa ka Rikhotso ntsena, swivongo swo hambanahambana na swi va ku swi phatisiwe ku yini. Ni le Zimbabwe ni fikile, hikuva yoho buku ya swivongo yi koha yi tsale hi mulungu wun'wana va ku i Jacques. A swi nga hetisekanga hikuva a nga swi twisisi leswi mulungu a nge tsale swa ka hina, swin'wana a nga swi twisisi. Se mintswalo ya mehe yo ka yi nga si huma buku leyi ya swivongo na yi hetisa. Loko yi yo hela ni ta yi teka yi ri yin'wana ya tibuku ta ndzhaka, heritage book, ni tibuku ta matimu ya vuhosi na yo ni busy na yoho. Ni ta ya approach ya mehe ya ku hambana ni vatswari lava van'wana ni van'wana. Hi swona leswi ni endlaka swo ku hlayisa matimu ya Vatsonga Machangani. Sweswi ni na 27 wa malembe mara a ni twi xivundza loko ri xile nkarhi hinkwawo ni tshama ni karhi ni endla research ndzavisiso. Vanghana va mehe ngopfungopfu hi lavakulu ku ri ni ta kume vutivi. A ni lolohi ku vutisela. U ta tsala njhani swilo swa matimu loko u nga vutiseli, u nga fambafambi u lolowa? Hi xin'wana xa weapon I'm using ku hlangana ni lavakulu ni vanghana va mehe. Hi tlhelo ra swivongo swa Vatsonga ni nga ku swi tele a swi talangi hi ndlela leyi. Eka xivongo xo fana na Mathebula Valoyi ku hume swivongo swo tlula 90 va tirhise mavito ya vakokwa wa vona. Hambi ku ri xivongo swa ka Chauke lava nga tirhise Chauke va tirhisa Mavasa, mara ku tlhele ku huma ni mavito yo hambanahambana ya fika 100. Na vo va ka Maluleke va tshike Maluleke va tirhise mavito ya vakokwa wa vona yo hambanahambana. Ni nga ka ni nga swi koti ku swi ntlhantlha hi nhloko ku ri va phatise kwihi hikuva swi tele ngopfu swivongo leswi, kambe ni ngo va ni hlamusela swihlawulekisi swa swivongo. Xivongo xin'wana na xin'wana xi sukele ka vito ra munhu. Endzhaku va ku xivongo i mani mi nyike hi xivongo xa ka Rikhotso. Xivongo xa ka Rikhotso xi sukele eka ni huma kona xihluke xa Rikhotso. Nkulukumba loyi a tshame Mozambique khale wa khaleni hi va ma 1600. Se a hamba a khotle timfutlu a ti bohelele milenge leyi timfutlu hi xinghezi hi nge tortoise ku ti nga fambi, a ta hamba a dye nyama ya toho. Se va hamba va ku hi ya emutini wa ka Rikhotso, hi laha ku nga hume exivongo lexi. Endzhaku a senge swiharhi leswi va nge i tihongonyi, ndzhaku a senge tihomu va ku hi le ka Rivisi, he va ka Rikhotso, hi va ka Rikhotso Rivisi. Se hi loko va tiphata va ku hi va Nyamasi va ri vengolivani, hi va ka Makulankondzo Mabarule lawo kandziyaka ko va sala va nyanga, va ka makandziyaka ko oma ku sala ku baleke nhlangasi. Hi va ka Rikhotso hi ni tinyimba to hambanahambana, swivongo xin'wana na xin'wana xi ni tinyimba, mara va ri va makwavo. Hi swin'wana swa swihlawulekisi swa swivongo. Xa vumbirhi, hi nge vuli ku ri eka maphatele ku ni nhlamba. A ni twa van'wana va ku xivongo xa ka Ngoveni xi ni nhlamba, a hi nge vuli ku i nhlamba, mara e research leyi ni nga yi kuma swivongo swo fika 29 swi ni the so called nhlamba, mara hi nhlamba eka vini va swoho, because swi komba vurhena bya voho, a hi nhlamba. Hikuva a vo pfuketana wo vulavula njhe, loko wo vulavula njhe njhe u ta va u rhuketela, mara loko va hlangana hi voho va boxa sweswi swi vulaka swoho, a hi nhlamba. I swivongo swo sweleswo. Maphatele lawa ya swivongo ya kombe vurhena bya xivongo xin'wana ni xin'wana. A va lo khanda njhe njhe, swi sukela ni ku kombisa vurhena bya vona. Ho phata swo tala hi nga yi tivi meaning, hikuva khombo ra ku a hi vutisangi. Loko va ku hi va ka Makulankondzo wa Mabarole va ri swi kombe vurhena enyimpini. Loko va ku hi va Nyamatsi va ri venge ni vanhu, meaning ya koho a hi hina a hi venge vanhu, hi voho vanhu a va vengela he, a va venga he hi mhaka ya rifuwo ra tihomu. Se xivongo xin'wana ni xin'wana loko va vule xiga lexiya xi ni meaning, a vo vulavula njhe njhe muhulahula. Se hi sweswo leswo hi tlhelo ra swivongo, loko va heta xivongo lexi le makumu, xivongo xin'wana ni xin'wana hi va ka Rikhotso loko hi heta le hi endla leswi va nge wa xigimeta, hi va ka Rikhotso hi ri ngheche kanharhu, va hlamula va ku uvisi. I'm sure na vona va ka Maluleke, Chauke, Nkhwaxu va ni magimetele ya vona loko va hete ku phate xivongo. Se vakokwa hehe A ku ri tintlhari letikulu ku va swivongo leswi ha swi tirhisa namuntlha ni maphatele lawa, hambiloko tani laha ni nga vula hi nga tivi ku swi vula yini, kambe i ndzhaka ya hehe. Tatana Rikhotso, xana swivongo leswi swa hlangana hi ku ya hi ku hambana ka matiko? Ni nga nyika xikombiso hi ku na va ka Mavundla hale ka hina Vatsonga, kasi hala aka rixaka ra Mazulu ku na va ka Mabuza, ku na Mabasa, ku na Mabaso. Hi tlhelo ra swivongo leswi swi welaka halani ka Mazulu, ni to ku rhanga hi lexa ka Rikhotso. Ni te Rikhotso vito ra ye rin'wana a ku ri Rivisi Ntswamba. Se loko va rhurile van'wana va ye eZulwini leko ana hi xikhala va nga tshami ndhawu yin'we, va hlangana ni Mazulu, va ku hi vo va ka Uvisi, va cinca Rivisi ya Xitsonga va ku Uvisi. Loko va ya hala Mpumalanga va ku Lovisi, loko va ya hala ka Vapedi va ku Levisi. I xilo xin'we va xi suse ka Rivisi. Swi ya hi ku a va akelana ni tinxaka tihi, hikuva vantima a va tshami ndhawu yin'we. Mavaso, Mavasa, Ndlovu, hi sweswiya, hikuva a va nga tshami ndhawu yin'we. Hambi swona ni swi hlamusele kahle ku hi loko va hlangana ni tinxaka to hambanahambana, a ku na xin'we, i xilo xin'we hinkwayo. Otherwise Ndlovu ya va hala ka Vatsonga va ku Gajeni, na vo lava ma swi vona ku i xilo xin'we hinkwaswo, vo hambana hi matshamelo. Swi tikomba onge xivongo xin'wana na xin'wana xi na rhavi. Xivongo xin'wana na xin'wana xi fika xi mushrooming, xi hume tindhawu to hambanahambana. I mani ni mi nyike xikombiso xa Rikhotso? A ni ri ni vulavula hi lexi ni khumbaka. Vo tala a va ha tirhisi Rikhotso, va ri loko a hi nge a ri xikolweni, exikolweni ma tikuma ku ri na va Freddy Rikhotso vanharhu. Hi nkarhi lowu a ku ri ni tiposo, mi tekelane mapapila, se va mi nga ha twi ku papila le ra mani, va rhumele mali leyi nga ye ka un'wanyana. Se swi boheka ku hey, hayi, va Freddy rinharhu, va Freddy Rikhotso vanharhu a swi laveki. Se a swi boheka ku a cinca Rikhotso liya, a tirhisa vito ra kokwa wa yena, ku ri swi nga vangi hasahasa laha ka vanhu vanharhu or vambirhi va mavito yo fana. He ka Rikhotso sweswi ku hume swivongo swa 50 swa antswanyana. Van'wana va tirhisa Marholeni, va tirhisa vito ra kokwa wa Marholeni, van'wana va tirhisa Golele, van'wana va tirhisa Magamana. Sweswiya ya sweswiya swin'wana swi vangiwe hi ti-missionaries, vafundhisi va ku loko wo tirhisa xexiya xa vakokwa wa wehe vuhedeni, loko u ri emission station yo fana na va Valdezia, va Elimi na va Xiluvana, se va ku tirhisa vito ra vava wehe or kokwa wa wehe, u ta hambana ni lavaya. Otherwise tani laha ni nga vula swivongo a swi lo tala, va tshike ensinya wa xivongo. Maluleke ku na va Maphophe va koka Maluleke, ni ka Chauke yi koho Maphophe, swi tele like that. Hi ku ya hi vulavisisi, ku kombetiwa leswaku vanhu va ku tala va cince swivongo swa vona, va tirhisa mavito ya vakokwana wa vona. Ni nga nyika xikombiso hi mina, ni nga hlaya xivongo loko na ha sungula ni ku ni n'wana Daniel wa Bileni, ivi ni cinca xivongo mina ni ku hi mina Mafosi Bileni, ni nga ha tirhisi xivongo xa ka Chauke. Leswi vulaka leswaku na vana va mina hinkwavo na vana va vona na vatukulu va ta tirhisa xivongo xa ka Bileni, swi fika laha va nga ha swi tiveki ku i va ka Chauke. Xana a swi endli leswaku vana va hina va hela va tekane hi xivona ke? Mhaka yeleyi ni khombo swinene, swa boha. Kumbe me ni nga va mehe wa xinuna ni swi tiva ku Maphophe i Chauke, mara loko ni vona ntombi yi sasekile ni n'wi dirivula ni fihla, ni nga vuli ku ri eka ha ri xivongo xin'we. So swa vanga ngopfungopfu leswi a mi kuma mi ri vambirhi mi nga swi tivi ku i xivongo xin'we, so swa vanga swihoko mi ya tikuma mi tekanile. Kambe ku tekana ka swivongo mi ri xivongo xin'we eka Rikhotso a swi yili, eka Rikhotso a swi yili, mi tekana hi ku hambana ka tinyimba. Mehe sweswi ka Rikhotso ka nyimba ya ka haleni ka Mhlava, ni nga teka ka nyimba ya va ka Marholeni hala hlanganani ni va ka nyimba ya ka Ntimeni ya va ka Rhangani. Swi sukele khale swivongo swin'wana a swi nga yili ku tekana hi vuvoho. Swo biha loko mo tekana ku ri ka nyimba yin'we. Loko wo teke munhu wa nsati loyi a humaka ka xivongo xin'wanyana a ta mi karhata, a va a spy, a va nhlori eka a mi xavisa hi nkarhi wa tinyimpi. Se u fanele u teka munhu wa kwalaha ndyangwini. Xa vumbirhi, mi tekana hi vun'wehe leswaku mi nga tswali matoya. Xivangelo xin'wana xa ku va swivongo a swi tekana hi vuvoho, kambe a hi hinkwaswo swivongo leswi a swi tekana hi vuvoho. Kun'wanyana a va ri swa yila ku tekana hi vuvoho, ku va ni swivongo swo karhi. Swivongo leswi ni tivaka swa tekana, ni tiva Rikhotso, tiva Maluleke, va ka Valoyi. Leswi swo ka swa ku va ku a va va nga tekani a ni na vuxokoxoko na byona, hikuva swi nga endleka swi nga ri ntiyiso kahle. Va nga va vo hemba, hikuva loko a hlangana ni ntombi yi sasekile a nge n'wi tshika ku hi mhaka ku va ri a va tekani. A ni na vuxokoxoko byona bya lava va nge vo a va tekani, ni tiva lava va nge vo va tekana. Hi vile na nkateko wo burisana na Ntsako Xivambu. Mafiyata, hi kombela mi tsheta kumbe mi hi byela leswaku xivongo kumbe swivongo swi tisa ku yini? A hi sunguleni la. Loko hi vulavula hi swivongo eka rixaka, swivongo xo sungula ku va ku ri vito ra munhu xo sungula. Eka vito ra munhu, loko a karhi a tswala vana lava va tekelela vito leri a va ri tirhisa, se xi hundzuka xivongo. Hi leswi xivongo xi tisaka xiswona. Mo ni nyika xikombiso, handle ka sweswo ku na swivongo leswi nga sungulekiki hi mavito ya vanhu, swi nga sunguriwa hi maendlelo ya vanhu na leswi vanhu va swi endla na swin'wana na swin'wana. Mo ni nyika xikombiso, Chauke yi suka ka xioki xa ndzilo, that's why ku ri na Chauke. So i vito leri sukaka ka xioki xa ndzilo, se ri pfelela ri hundzuka xivongo lexi namuntlha va nge i Chauke. So a hi langutiseni ku Chauke i mani. Xikombiso, Chauke i n'wana Hosi Nyaka. Hosi Nyaka a ri hosi endhawini leyi namuntlha hi nge i KwaZulu-Natal, a Northern KwaZulu-Natal, a Phongolo. Va ku vitana ku i Khosi Bay sweswi, khale ka khaleni a ku vitaniwa ku hi le ka Inyaka Bay. So a ri na vana vanharhu Hosi Nyaka, ku nga Xioki loyi hi nge i Chauke, i Mthethwa, ku tlhela ku va na Mashavani. Mashavani i va nyimba leyi namuntlha va nge i Mbombi, van'wani va ti vitana ku i Chabalala. I vana va Mashavani valava lava nga va vatukulu va Hosi Nyaka. Kasi ka Xioki, va ka Xioki va na ti-division timbirhi ke. Ku na division ya lava va ti vitanaka ku vo i va ka Xigombe xa Matsena, kasi ku na va ka Madzivi va Xidzivadzivani xa ku dziva i va ka Chauke na vona valava. So i swivongo leswi Mhlengwe mi fanele mi swi twisisa. Swivongo swi vulavuriwa the way swi nga hi xiswona, a swi fihliwi, a swi fani, vanhu va fanele va swi twisisa. So ku na division yaleyo ya ka va Madzivi, laha ku nga na swivongo swa ku fana na va Xitlhangu na va Mbendzani, hi lavaya ni nga va hlaya va Xidzivadzivani. Hi ku tala ka voho va kumeka swinene endhawini ya Nyembani a Mozambique, a va tala ngopfu hale Afrika-Dzonga. Kasi lava va ku wela na va Xigombe na va Tshovani na va Zari va tele hala Afrika-Dzonga, va tlhela va tala a Mozambique aka province ya Gaza, van'wani va va halaya hi nge hi le Nhlengweni a Zimbabwe. So hi va lava i division ya xivongo xa ka Chauke kumbe va ka Xioki, lava hi nge i Xioki kumbe va ka Xinyori, hi ku vito ra Xioki ra original i Xinyori, xa Xioki hi loko a oka ndzilo. Now ka vana va Hosi Nyaka hi ta vulavula hi Mukhalabye Mashavani. Mukhalabye Mashavani xiyila xa yena a ku ri mhunti leyi va yi vitanaka ku i Xavalala kumbe i Chavalala. So that's why la ku nga developa xivongo lexi va nge i xa ka Chavalala namuntlha, vanhu va ku va ti vitana ku va ka Chavalala, i va ka Mashavani origin ya vona kumbe ntila wa vona wa ka Mashavani. So ni huma kwalano, a ni la ta kota ku mi kota ku twisisa ku swivongo swi hambana swi suka kwihi swi endlisa kwihi. Hi ya eka xivongo xa ka Valoyi, lava va nge i va ka Mathebula. Va ka Valoyi kumbe Varhodzi Swi suka ka ku va maendlelo na matikhomelo ya van'wani va ka valoyi a ma vekiwa hi ndlela ya ku va loya hi mhaka xikombiso loko no teka hahani wa mina hi Xitsonga swi langutisiwa ku ri vuloyi sweswo. So ku thevuya kumbe ku loya, rito mathevula ri vula ku thevuya ku nga ku loya. Aka division ya vanhu va ka valoyi lava hi nga na vo haleni, ta vulavula hi lava hi nga na vo haleni, ku na tinyimba leti ku tirhisiwaka vakokwana wa vona. Xikombiso ku na va ka Ximfun'wani. Ximfun'wani i n'wana wa ka valoyi, lava ku nga nyimba liya ya hala ka van'wamintwa lava ka Mbekwani va wela ka nyimba ka Ximfun'wani. Ku va na va ka Lowana, va ka Lowana ku na va ka Makhuva, ku na va ka Xilowa, ku na va ka Xakamani, ku na va ka Gongongo, lava va ti vitanaka va ka Madzenga, van'wani vatukulu va Nhlongeni, ku na va ka Ribun'wani, ku na va ka Xiseve la va hala site ra hala ka Malamulele, ka ha ri vana vatukulu va Lowani lava hinkwavo lava ni nga va hlaya. Then ku va na va ka Makaringi, na vo va ka Makaringi va ha wela ka tinyimba ta ka valoyi. Ku va na va ka Mpon'wa, na vo va wela ka tinyimba ta ka valoyi. Ku va na va ka Mpon'wana, na vo va wela ka tinyimba ta ka mani ta ka valoyi. Ku va na yindlu leyi consideriwaka kumbe yi tekiwaka ku i yindlu leyikulu eka valoyi, ku nga yindlu ya ka Mukansi kumbe ya ka Xivodze, yindlu ya ka valoyi na yo yaleyo. Vanhu lava hinkwavo va wela ehansi ka tinyimba ta ka valoyi. Ni ta vulavula ntsena hi swivongo leswi nga tala swinene ka Vatsonga, kasi Vatsonga va na swivongo swa ku tala, mara ni ta ringeta ku komisa ni vulavula hi swivongo leswi nga tala swinene ka Vatsonga. Hi ya eka va ka Valandzwa. Valandzwa origin ya vona kumbe lava nga tala ko va tala eka Masingiri a Mozambique. Valandzwa kumbe lava hi vitanaka ku i va ka Ngoveni. Ngoveni a ni la ta ringeta ku kombisa. Ngoveni swi vula ximanga, i xingove. Ngoveni xi vula ximanga, i xingove. So ka tinyimba ta vanhu va ka Ngoveni ku na lava va ti vitanaka ku i va ka Mahonisi, ku na lava va ti vitanaka ku vo i va ka Ximange, kasi ku na nyimba leyi va nge i ya ka Mahlawule, va ka Mapengo. Va ka Mapengo swi developa kwihi? Ximanga xa goya. Loko ximanga xi goya va ku xa pengapenga. Se va ka Mapengo kumbe va ka Mahlawule va suka lahaya ka ntila luwa wa Valandzwa. So loko vulavula hi Valandzwa hi vulavula hi va ka Ngoveni, hi vulavula hi va ka Ximange, va ka Mahonisi, va ka Mahlawule, va ka Mapengo, i group ya Valandzwa liya. Se hi move ka Valandzwa. Ndhawu ta voho a Mozambique, Masingiri, ka va Xibotani, ka va Ximange, ka va Xitari. Kokwana wa vona lonkulu i Xitari, ka va Xitari na tindhawu ta ku talatala, i laha va ka Ngoveni va sukaka kona. Nyimba yin'wanyana yi nga kona i nyimba leyi yi vitaniwaka i nyimba ya Van'wanati. So ka nyimba leyi ya Van'wanati ku na yindlu yo sungula ku nga yindlu ya ka Mondlani, ku nga n'wana Nghunyule. Ku va na yindlu ya vumbirhi nga ya ka Makwakwa, va ka Makwakwa na vo i vana va Nghunyule kumbe vatukulu va Nghunyule. Ya vunharhu ya ka Malenga loyi a vitaniwaka ku i Maluleke, endzhaku ka loko a luleke na Nkova wa N'wanati. Kutani ke va ka Mondlani, ya sungula hi le ka Mondlani. Ka Mondlani, Mondlani i ve na vana va Mondlani navo va va na marhavi. Ku na rhavi ra ka Nkome, loyi Nkome a nga tswala Manyiki, a tswala na Maxeka Homu. Maxeka Homu a tswala vana va yehe, a nga tswala Makhuvele, a tswala Xivambu, a tswala n'wana wa yehe loyi va nge i Xirindza, kumbe loyi va nge i Mahumani. Vana lava i vana va Mukhalabye Maxeka Homu. Swi fambisa xisweswiya hi ntila wa ka Xivambu. Ka Xivambu ku va na vanhu na vana na vatukulu. Xikombiso van'wani va ka Xivambu va ri vohi va ka Tlakula, kasi van'wani va ri vohi va ka Makawukawu, kambe ke na vo va ha ri va ka Xivambu. Ku va na va ka Makhuvele, lava ti vitanaka ku i Vagwena, va yila Kutla na vona. Tindlu leti tinharhu swiyila swa vona i Khutla. Xiyila xa ka Xivambu i Khutla, xiyila xa ka Makhuvele i Khutla. Ku na xihoxo lexi vanhu va ku tala ngopfungopfu va ka Makhuvele va xi endlaka, va fanisa mhunti. A va swi twisisi ku loko va ku i mhunti ya mona a ku vuriwi mhunti, ku vuriwa Khutla loko ri kukumuka ri tlhela ri tlulatlula. I mhunti i mona wa mhunti luwa a swi nga tirhisiwi literal, a swi tirhisiwa hi ku siva swi nga kongomi. So va a hi xiyila xa ka Makhuvele i khutla, a hi mhunti. Ku ta va ka Makwakwa, vo va ka Makwakwa va ri voxe, a va na ti-division. Ku va na le ka Maluleke, ka Maluleke ku ve ku na tiyindlu ta ku hambanahambana ta ku tala swinene. Xikombiso, ku na yindlu ya vana va Guyu, kasi ku na yindlu ya Ncelwa lava nge i va Mayeke, kasi ku na yindlu ya Mshwana lava va ka Mhinga, va welaka ka vukosi bya ka Mhinga. So tiyindlu ta ka Maluleke hi ku hambanahambana ka tona ti suka antileni wa N'wanati, ku nga ka Mukhalabye Ngunyule. So i swivongo leswi ni hlaya swivongo leswi swi nga swivongo swa Valenga, kumbe lava vitanaka i Vacopi, ni ku tala ka vona ngopfungopfu eka rixaka leri hi nge i rixaka ra Vatsonga. Loko mi ya eka lava nge Mazulu, ma va kuma lava nge va Mkhwanazi, ma va kuma va Mondlana eka rixaka ra Mazulu, kambe va suka eVutsonga va ya kwihi, va eka rixaka ra Mazulu, va sungula ku vulavula Xizulu van'wana hikuva va dyiwa na swin'wana na swin'wana, kambe vona ntila wa vona i ntila wa Xitsonga. Va ka Nkuna vona ke va sukela kwihi? Va ka Nkuna i va ka Xikwambana, i va ka Phakula, i va ka Mboweni, i va ka Mbalati, i va ka Xingange, va lava hi nge va ka Xingange, i va ka Xitlhelana. Va tele swinene, kambe leswi va hambanyisaka i tiyindlu tetiya. Loko va ri eka Nkuna, hikuva va lava ku tekana, va fike va endla sweswo swa ku va ti vitana hi sweswo swa ku loyiwani hi ta ku i Xipalana, loyi hi ta ku i Phakula, loyi hi ta ku i Nkhwaxu, ku va kota ku tekana. Kambe loko va sukile va ri endhawini leyi nga riki ya ka Nkuna, hi laha va fikaka va ti vitana ku i va ka Nkuna. So a swi talanga ku munhu a nga ya endhawini ya territory kumbe laha va ka Nkuna va kumekaka kona, va fika va ku loyi i Nkuna, va ti vitana hi sweswiya swa va Xipalana, Mbalati, Mboweni, swi ku yini. Mara loko va ri Agiyani, xikombiso ka Agiyani hi ndhawu ya ka Nkuna, va ta ku hayi i nkulukumba Nkuna loyi. Mara loko mo n'wi vutisa ku eka Nkuna i wa nyimba yini, ta ku hayi ni Xikwambana. Se va ka Khosa vona ke? Va ka Khosa loko va suka laha hi nge hi le Natal namuntlha, kumbe hi le nge hi le KwaZulu, va ye va ya tshama ka Magutsulana kumbe Amagudu, hi laha va nga fika va hangalaka kona. Hi laha nyimba ya ka Rikhotso yi nga fika yi hambana kona. Vanhu va ka Khosa, va ka Rikhotso i va ka Rikhotso i va nyimba ya ka Khosa, ku fana ni va ka Mashele va nga va nyimba ya ka Nkuna. Ni omite sweswo laha ka Nkuna, va ka Mashele i va ka Nkuna na vona. Now va ka Rikhotso va fike va huma hi phangu, va phatluka, va famba va ya tindlela swa vona. Mara va ka Rikhotso i nyimba ya ka Khosa, ku fana na va ka Nsumbani, va ka Masuluke na van'wana lava welaka kwihi ehansi ka nyimba ya ka Khosa. Khosa swi vula dyambu. That's why va ka Khosa loko va ti themendela va ku i mahlongola n'weti. So Khosa hi Ximbayi lava sukaka kona, hi dialect kumbe ndzin'wana ya Ximbayi, Khosa swi vula dyambu. So loko va ti themendela va ku mahlongola n'weti, sweswo va swi vulavulaka va karhi va themendela yini? Dyambu. Swi tiva hi voho va ka Khosa. Now ka Khosa ku ve na tinhena, ku fana na muti wun'wana na wun'wana wu na tinhena ta wona. Ku ve na nhenha leyi va nge i Magigwana. Khosa va ku hina hi Khosa wa Magigwana. A hi van'wani, Magigwana a nga ri na vana, o va nhenha ya ka Khosa. A hi nge n'wi kombi n'wana wa Magigwana loyi a nga ta hlaya ku ni n'wana wa swimani wa swimani wa swimani, a fika hlaya Magigwana, hi ku Magudu la a nga fika a tshama koho a nkanyini luwa wa le ka Khosa. Loko i nga ri wa ka Khosa, a ku ri na mihlolo leyi a yi humelela ka nkanyi luwa, leswi a wu ta hlangana na swona loko i nga ri wa nyimba ya ka Khosa. Masiku lama va ri ku na DNA, va ka Khosa DNA ya voho a vo yi teka n'wana va n'wi yisa laha nkanyini. Loko a nga ri wa ka Khosa, a swi ta vonaka laha nkanyini ku loyi i wa laha mutini kumbe a hi wa le mutini. So va lava i umbrella ya va ka Khosa. Now hi move ka va ka Khosa hi ya aka nyimba leyi hi vitanaka ku i ya va Komati. I nyimba leyikulu swinene ka rixaka ra Vatsonga. Vakomati I vanhu lava yindlu yo sungula ku nga ya ka ndlovu kumbe ya ka mati, i vahloti va tindlopfu. Yindlu yo sungula ya vakomati yaleyo. Ku ta yindlu ya ka Sambo Maringa, ku ta yindlu ya ka Siwela, vanhu hale va ri Siwela. I vakomati vanhu lava ni va hlayaka. Ku na vantimane, ku na vankovani, ku na vamlambo, van'wani va ku i miyambo. Na va tiva hinkwato tinyimba letiya, i tinyimba ta vakomati hinkwato letiya. So loko hi vulavula hi vakomati, hi vulavula hi swivongo sweswo hi ku angarhela ka swona. Lava hi ku ya hi ku landzelerisa a va ri vahloti va tindlopfu ku tala ka vona. That's why loko va themendela lavan'wana va ku hi vo va ndlovu. Lava fumaka embawula na le Phala Ubeni vona i va ka Mavundza, i vanhu va ka Mavundza valava na vukosi bya vona. Va na tinhenha ta ku tala va ka Mavundza, va na nhenha Mukhalabye Gulatino, loyi swinene a nga lwa a ponisa Mujaji hi nkarhi wa tinyimpi, a sirhelela Mujaji. Hikokwalaho namuntlha etindhawini ta ka Mujaji ku na ndhawu leyi va nge hi le Gapane. Gapane a ku ri ndlela ya ku va ka Mujaji va xixima leswi va ka Mavundza va nga va endlela swona, va ku ri hi ta xixima Khambani. So va ku i Gapane kasi i Khambani, ku nga nhenha ya ka Mavundza. Va tlhela va xixima Mukhalabye Magezi, ku nga nhenha ya ka Mavundza. Va fika va ku i Muketsi, kasi va xixima nhenha Magezi. Le mi nge hi le Muketsi, hi le ka Magezi, ku nga nhenha ya ka Mavundza. Hi ku kusukela exikopeni le mi nge hi le ka swikopo, a ku tshama tinhenha ta ka Mavundza ti karhi ti protecta kumbe ku sirhelela vukosi bya ka Mujaji hi nkarhi walowo wa khale. So hi ya ka yindlu ya vunharhu eka vahlavi, ku nga yindlu ya ka Maswanganyi. Ka Maswanganyi ku na tinhenha timbirhi leti avanyisaka yindlu leyi. Ku na lava va ti vitanaka ku i va ka Holeni, kasi ku na lava va ti vitanaka ku i va ka Munene wa Gwevana. So i tiyindlu timbirhi ta vahlavi leti nga yindlu ya ka Maswanganyi ehenhla ka ntila wa vahlavi leti fikaka ti hambana, ku va na va ka Holeni, ku va na va ka Munene wa Gwevana. Va hambanyisiwa xisweswo vanhu va ka Maswanganyi. Se hi nghena ku va na yindlu ya ka Mthombeni, na yo ka ha ri vahlavi vanhu lava. Va ka Mthombeni van'wana a Venda va ri vo i Mthomboni, lava va ka Mphaphuli va ka Mthombeni vanhu lavaya vo lo suka va dyiwa xikarhi ka rixaka ra Vavhenda, kambe ke i va ka Mthombeni. So va ka Mthombeni ku na va Magagula, na vo i va ka Mthombeni. Van'wani va ku i va Duma, na vo i va ka Mthombeni. Mukhalabye loyi a nga duma la ka rixaka ra ka Mthombeni, ri fambeni vito lera ku na misa lowa fona ngopfu ka munghana lonene wa ka Mthombeni. Mukhalabye yaloye va nge i Peluka, loyi a fona ka radio, a fona hi ku a vulavula vito ra kokwana wa yena. Vanhu va ku tala lava nga laha i vatukulu va Mukhalabye Peluka. Lava ku tala va nga koho va ka Mthombeni i vatukulu va Mukhalabye Peluka. Muyingiseri, nkarhi wu ri ni lava wa mina, se ni ta wu kuma kwihi? Ni pfumeleli muyingiseri ni fika emakumu ka documentary leyi eka madyambu ya siku ra namuntlha, kambe a ni nge fiki emakumu ni nga khensanga Sesi Puledi Ruth Maphophe, ku nga vona muhumelerisi nkulu wa documentary leyi. Nakambe ni tlhela ni khensa vaendzi va hina lava nga teka xiave eka documentary leyiwani, ku nga va ku ri mani ku nga ri Ntsako Xivamu. Ni khensa nakambe tatana Casey Ngetlenge Nguveni na tatana Freddy Rikhotro, i mukhotro wa timfutlu. Hi vona va nga va endla leswaku documentary ya madyambu siku ra namuntlha yi humelela. Ni khensa na kokwani Masasa Rikhotso, na vona va ve na xiave eka documentary leyiwani. Ni tlhela ni khensa na wena muyingiseri, hikuva loko a ku nga ri wena documentary leyiwani a yi ta va yi nga pfunanga nchumu loko yi tlanga ku nga ri na munhu loyi a yingiselaka. Se vuyingiseri bya wena Ni byi bela mandla ni ri xandla ehenhla ka xin'wani xandla. I jeje nkosi ka dakwani n'wana wa n'warikwembu ku kula va yawo ku duvula ibamu n'wana nga wa rila xilungwini n'wana nga wa xaniseka hi ku tsema n'wana bya ku dlaya na maxaka. Eku famba ka hina ku famba ka mntwana loko yi vona munhu hi n'wi vukula haloko a yi pfusekisa ndza famba ni misiyani ya ka mahuwelela ni ya vona van'wani ka mimbasa wa boti masasa mfana ka masakona hlengani wa mjono wa khaweza wa xokola mahlamfungane ayeye midexingwa xa galaxana eka mjono rikhotso rivisi rikhotso rivisi rikhotso rivisi.